Le ramchung ramleng in ka video rak zoh tawntu nulepa hi kam dawt nan dihlak nan kut kan tlaih ṭhan hna. Nihin hi November ni 26 a si i nihin le thaizing cu US ram i um US ram ummi hna caah cun kum khat chung kan i ngaih bikmi pakhat a si ve i lunglawmhnak chimnak ni Thanksgiving Day thaizing hi a si lai. Cucaah cun nihin hi rian a off cangmi zong tampi an um i cheukhat cu zanlei hrawnghrang mu tuni zanlei hrawnghrang cu chungkhar he lengchuak na mah nungak mah tlangval he lengchuak na hawikom he lengchuak na kum khat chungah ngaih bikmi ni pakhat a si bantuk khan sunglawi tein hman khawh i zuam cio hna usih law timi te kha pamhai thiah khan pan chim ta ka duh mi si. Okay, tutan zong ah hin thawngpang kan theih kan hngalhmi tete kha tawifiannak tete in van i hrawmhnak kan van ngei ṭhan hna lai i kan thawng chimnak hramthok dongh tiang na rak zoh ṭhan ding ah khan sawm ṭhan kan van duh ko. Asiahcun vawleicung thawng vawleicung thawngpang pahnih te van in hrawmh hmasa hna ka duh i cucu atu Hong Kong ah November ni 26 Hong Kong ah thil a cangmi a si i cucu inn an sak liomi ti apartment an sak liomi inn nganpi kha a kang cuahmah i atu thawngpang ka van chim tiang ah hin CNA atu i channel CNA Channel News Asia timi mu Channel News Asia timi in a ṭial ning si ahcun atu tiang han 30 leng kha mei kanghnak khan an thi cang i hliamtuarmi zong kha tampi an um i khata khan mei zong kha a kang cuahmah lio ka si mu tu ka van chim tiang ah khan cun le van zoh usih law hika te hin a video kha kan a fian chinnak ding ah khan mah hihi BBC nih video an van lakmi kha si i van zoh tuah usih mei kangmi kha mu. Well, I just arrived at Taipo Market Station, and the minute I exited the station, it's about a 15-minute walk away from the cluster of flats that's currently on fire, fire, as you can see behind me. But immediately I could already hear the sirens, because there are fire engines right over here. Mah nu hi ama CNA Channel News Asia Channel News Asia timi hi Singapore hrambunh a si rua dah ka te kai palh lo ahcun lama hi Asia ram Asia ram i thawngpang a cangmi pawl cu mei hi biatak tein a ṭialtu media pakhat an si i atu mei kanghnak chuahnak Hong Kong i Thai Taipo district chungah mu i vaya government court complex housing complex ti si rua dah a kangmi kha mah cu a kanghnak hmun ah a va kalmi thil sining They are stretched all the way from the station to the cluster of flats behind me. And there's also a very strong odor of smoke in the air the minute I exited. So right now I'm here. The roads are blocked and people, residents and curious onlookers are all gathered right here, just in front of the cluster. The authorities have currently blocked off the roads. They've sealed off the road, so people can't go home at the moment. What we do know is that this cluster of flats is home to about 4,600 people. Hi na kangmi chung dawh ka law minung thong thong sawm thong li le zaruk hrawng an um ti si mu le chungkhar khi 1900 chungkhar 1900 bak an um i a ngan takmi khi si tinak kha si cun inn khat lawng a si lo cu inn khat te khin naih tete khin um le kha te khan khi hmun dangdang cio khan umnak khan naih tete khan ummi kha inn kha tampi an um. an van ṭial ning kha ka van palh lo ahcun ka rel cang ko na ka van i chinchiah lo i inn 20 hrawng um dawh si mu a hi amah a tlaimi ah hin. About 1,900 households, and there have been emergency shelters open up, just recently, and even a primary school in the vicinity has stepped in to volunteer to open to take in, residents who have nowhere to go. What we do know that is that authorities are treating this with utmost importance. The chief executive has gathered his cabinet. They had an emergency meeting about 2 hours ago, and we understand that about 400 security personnel have been deployed to contain the situation. Mah i security rianṭuantu pawl kha mu zali hrawng kha mah vei ding ah rianṭuantu ding. So this blaze, you can see it's been going on the entire afternoon all the way into this evening. There is still, firefighters trying to fight the flames. I'm seeing water jets go up into the top floors of the building, but it's still going strong. The fire is still blazing. There really is no way to tell when this will peter down. Vei ah ngaihchia ngai si. Le hihi mei a kanghnak mei hi zeitindah i thawk timi kha mah thawngpang ka van chim tiang ah khan fiangfai tein an chim khawhmi kha um lo. Cheukhat nih cun inn he kan van zoh u law a chung ah minung an um cang ko nain an saknak mu an dih rih lo ruang maw si hnga a lenglei ah saknak i khi minung rak minung rak umnak le minung rak i tlaihmi rak khi rak dirnak ti bantuk an rak tuahmi rua mau pawl kha mu tampi um rihmi kha kan hmuh lai. Mah kha kha a chung a ummi hna nih khan thilpuan kha ka tikin thlalang awng in mau ah khan tikhan an va zar tawn ti si. Mah kha kha mah thilpuan an zarmi ah khan meici a rak kaimi kha a um ti si. Mah cucu thli kha a hran tikah khan mah meici te kha a va alh. Khati ṭhal lio ni linh lio si tikah mau pawl kha an ro cang. An ro cang tikah khan nu fawi te khan a kangmi si ti khan news pakhat nih khan a ṭialmi kha cu ka hmuh i asinain cucu a si kho men tiah i ruahmi kha si i a si taktak maw si taktak lo timi kha ṭuan nawl ngeitu hna nih khan fiang tein thanhnak an ngei rih lo. Mah cucu tu Hong Kong ah November November ni 26 ah khan thil a cangmi a si ti kha pakhatnak ah khan Hong Kong lei thawngpang kha van hrawmh hna ka duh le a pahnihnak ah cun zeidah si ti si ahcun um mah te hi van zoh ta usih law. Akbar, ya Allah, astagfirullah, ya Allah. Vawleicung cu makha si ko. Khatlei ah inn a kaang, khatlei ah tilian a tlung, khatlei ah ral a tho, khatlei ah rawl ei awk tidin awk ngei loin a vakvaimi minung tampi an rak um. Vawleicung cu cucu si khatlei a ṭha, khatlei a dai kan ti lio ah khatlei harnak rak tongmi khate khan rak i cawh hrup kha si a chia hi a ṭha he khate khan vawleicung cu rak i cawh hrupnak ram a si i atu i tilian a tlungnak hi Indonesia ram Sumatra peng ah khan a si i November ni 26 ṭhiam ah khan thil a cangmi ti a lianmi ka si i ti mah video an van thlak tiang ah han te mah video an phawtmi an phawt tiang ah hin minung 17 tilian ruang ah hin an thi cang i vai ah minung tampi harnak an tong inn le lo ngei loin hmun dang ka dang ah an zam hna. Kan ram lawng hi harnak a rak tuarmi kan rak kan rak si lo. Kannih kan ram cu uktu an ṭhat lo ruangah mah uktu cu kan doh hna i kahdohnak ruangah mipi harnak kan tong. Tizen le kuan meithal bom lakah harnak kan tong. Khatlei ahcun mei meikang mei alh ruangah harnak kan tong. Khatlei ahcun mincimh tilianh thlichia hran ruangah harnak an tong. Kha kan harnak kan ton ning kha phun ai dang cio i zei si hmanh ah vawlei cung cu a phung si ko. Cu lio ah cun van zoh usih law khatlei ah US ram chung ah cun zeidah a cang ve kan ti si ahcun nihin November ni 26 zanlei sang atu naite ti awk ah khan hika ah US President a umnak White House inn rangpi mu inn rangpi in mengkhat mengkhat tluk hrawng lawng ai hlatnak hmun ah khan West Virginia i West Virginia i National Troop atu DC ah a um liomi mah kha khan pahnih kha meithal kah an tong i cucu meithal a kaptu pa zong a kaptu ti a ruahmi pa zong cu tlaih a si cang. Asinain mi zei bantuk dah a si ti kha fiang tein cozah lei nih khan an thanh rih lo. Le a kahmi hna National Troop pahnih hi an zual ngai caah khan sizung ah rianrang tein an tlikpi hna. Le a rau lo suimilam sizung an phanh hnu suimilam pahnih hrawng pathum hrawng ah maw an nunnak liam i atu naite atu thawngpang ka van chim hlan deuh te ah khan National Troop pahnih kah tongmi kha an pahnih tein an nunnak a liam cang ti kha an van thanhmi kha hmuh khawh a si. Le ngaihchia ngaingai kha te khan vawlei hi ram ṭha ram nuam kan timi zong ah hin kan him lo kan him lo kan kalnak paoh ah hin meithal tong kho kan si misual mi ṭhalo kut a tong kho kan si motor accident tong kho kan si kan kan umnak zei kan tuahnak paoh ah hin Pathian thei bu te ṭihzah bu tein khate khan khua kan sak lai kan rel kan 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 kal kan um kha a biapi taktak mi si timi te khi hika zawn ah hin kan ton cuahmah mi vawlei cung kan ton cuahmah mi thil nih hin a langhter ngai. Zeitik ah dah ka bantuk thi lonak kan ton lai zeitik ah dah meithal kah kan ton lai zeitik ah dah motor accident kan ton lai ti kha theih a si lo caah zei bantuk caan zei bantuk hmun zei bantuk caan i thil ṭihnung kan ton i kan nunnak tiang a dih ding a si man ah kan thlarau caah ai menh cangmi ai ready cangmi kan si kha a biapi tuk hringhran timi te kha van chim ka duhmi si. Virginia i an governor pa zong nih West Virginia an governor pa zong nih khan atu bantukin national troop pahnih mu kan ram le kan miphun caah rian a ṭuan cuahmah mi kan ralkap hna pahnih an thihnak hi kan philh kho lai lo zeitik hmanh ah kan philh kho lai lo kan theih zungzal hna lai. Hi bantuk i kahnak a tuahtu hna zong hi ai tlak ning in hremnak dantatnak tuah ding tuah hrimhrim ding ah kan i zuam lai timi te kha a van thanh i cun US President Trump zong nih khan a social media a van ṭial colhmi cu hi bantuk i kahnak a tuahtu ramsa te ani cu ramsa a holh khi cu ani a holh khi cu a pin bak cu mu a holh khi cu zei kan ti la hrang pahmi khi si ko tutan zong ah hin hi bantuk kahnak a tuahtu ramsa pawl hi ramsa hi animal hi bantuk in ramsa hi a zeiti hmanh kan ngaithiam kho lo. Ai tlak ning in dantatnak kan tuah hrimhrim lai. Kan kan ralkap pawl mu kan ralkap pawl kan rampi caah hin Pathian nih thluachuahnak pe ko hna seh ti kha President pa zong nih khan a social media ca van ṭialmi te kha hmuh khawh si. Hi bantuk hi zeiruang dah chuah kan ti si cun kan theih bantukin atu hi President Trump ukhruainak tangah Republican Party nih uknak an kalpi lio si. Republican i an policy an kalning an umning hei ti bantuk le Democratic pawl i an kalning an umning timi cu van le vawlei a nak le a rang bantuk hin ai dangmi ai dangmi si. Le cucaah cun atu bantukin President Trump nih thil a van tuah cuahmah tikah hin thil ṭha kan ti ko bu ah a tuahmi kha a pom kho lomi le a huami kha minung tam tuk an rak um ve. Kha bantuk tikah lungfah in maw, thinhun in maw, asiloah ngaihchih in maw, lungdongh in maw ti khati in tu bantukin meithal kahnak hei ti bantuk bom puahnak hei ti bantuk zong kha i tuah duhmi zong hi a minung tampi mah hnu zong ah an chuak thluahmah te lai. Cucaah US nih hin ṭha tein a ram chungah ramleng um rih a ram chungah hin ṭha tein security a tuah khawh lo si ahcun US rammi hna hi atu lio te hi ṭihnung taktakmi dirhmun ah kan dir lio si ti khawh si. A ruang cu mah President Trump lukhuh te kha mu Trump lukhuh Trump timi Trump ti a cuangmi le Make America Great Again timi ca a cuangmi lukhuh te i khuh ai khuhmi restaurant ah a va kalmi hna man kha Trump a huami Trump a huami pawl nih an rak huat hna, harnak an rak pek hna, buainak an rak chuahpi bantuk kha video khi tampi hmuh khawh a si. Le kha bantuk tete si tikah hin atu lio cu rian kan ṭuannak kan kal kan umnak hmanh ah hin Trump hi ka dirkamh ko, ka uar ko ti chim hi a ṭihnungmi dirhmun ah kan tla. Cu ve bantukin kei cu delay hi an ṭha ko khi vai ah an bei ko, an fel ko mu, an ṭha ko. Hei ti bantuk i delay ṭhatnak chim zong kha ṭih a nung thatho. Cu bantuk cu si i party pakhat le pakhat karlak khi lakah khin kan i tenh kan ti cu fawinak cun zapi zaran cun kan i tenh i kan dirhmun khi ṭihnung ngaingaimi dirhmun kan si. Trump ṭanh ruangah Trump ṭanh ruangah ruahlopi in tuk le velh le nawn zong a tong khomi dirhmun ah khin kan um. Cu ve bantukin di ṭanh ruangah cu bantuk a tong khomi zong dirhmun zong kha kan um. Le kha bantuk dirhmun si caah khin kan US ram hi a him lo ngaingaimi dirhmun ah kan phan. Crime tu na meithal kahnak le vei ah bus cung te hna tlanglawng cung te hna i mi va buai hei ti bantuk le mu mi va ṭhihpheih hei ti bantuk le mi va tukvelh hei ti bantuk hna zong hi a zor ngai cang kan ti ko bu ah hin tampi nifatin te hi media ah news ah an hmuh khawh le rel khawh peng a si rih ko. E cucaah cun ralring tein kan chawhlehnak zongah ralring tein kan um ding kha a biapi ngaingai timi te kha hika zu hi thawngpang he pehtlai khan van chim ka duhmi si. Cun tu ahcun mah te hi van zoh ta usih law. Ai sorry, si lo. Mah te hi Khatit media nih a van ṭialmi kha a tawinak tein ka van lakmi si. Mah cucu Kawlram lei i November ni 22 ah khan te Kawlram lei November ni 22 ah khan ralkap cozah nih thawng an van thanhmi cu zeidah a si kan ti si ahcun rampi rampi ningzah mithmai chiatternak Phunglam kan ti lai cu pohmah pohmah 505 e e nak hmangin thongthlakmi 385 kha an thlah ṭhan hna. An thlah ṭhan hna i cu pohmah ṭhiamṭhiam in taza cuaimi tlaih rih lomi mu taza cuai i tlaih rih lomi kha 5580 kha an tazacuainak kha an hlonhpiak hna. A hmuh a hmuh case timi kha an an lakpiak ṭhan hna. A fawinak cun a thiang ṭhan taza cuaimi kha an cuai ṭhan hna lo tinak sala cu kan i fiannak dingah. E mah kha kha November ni 26 Kawlram ni 26 ralkap cozah nih khan an van thanh. Cu lawng si lo te ralkap nih khan pohmah 505 e nakin Taza an cuai i an tlaih thong an thlakmi hna 724 kha an chuah ṭhan hna te an chuah ṭhan hna i cun pohmah 505 e nak ṭhiamṭhiam in mah pawl kha a dihlak in mah khakha a dihlak in Mah thong thong thum le 85 mu pohmah 505 e nakin thong an thlakmi hna an thlahmi hna thong thum le zariat le sorry thong thum le 85 chungah khan ramkhel ruangah thong thlakmi 724 an si i a dang chualnak ruangah thong thlakmi pawl kha 2361 an si tinak si. Le mah cucu thil ṭha ngai a si kan ti ko hnga, thil ṭha a si ko nain hi ah ramkhel thiamsang tampi nan van chim ning ah khan cu hihi ralkap cozah nih hin dawtnak taktak a ngeih ruangah si loin US lungton a duh caah khan a si i US nih TPS le hna a van phih chawng a van si tikah US lungton chinchin nak ding ah khan hihi a van tuahmi a si ko ti kha an chim. Le dawtnak taktak an ngeih ko a si ahcun atu ah hi bantuk i a biapi tuk lem lomi mu a biapi tuk lem lomi thongtla kha si loin ramkhel a chuah tik zong ah a chimrel khomi rian a ṭuan khomi a hleice in President U Win Myint le Daw Aung San Suu Kyi ti bantuk te hna kha mu zei ruang dah an chuah lo thongtla cu zei ruang thla an chuah hei ti bantuk kha a chimmi zong kha tampi an um pi le a ruang cu hihi zeidang ruang hmanh ah si loin US lungton a duh ruangah khan a si ko ti kha a zumh bikmi cu a si. Le hi pohmah pohmah 505 inak hi tutan pau dothlennak ah hin khi mino hna tlaihnak ding ca le tazacuainak ding caah hman bikmi pohmah a si i hi pohmah hmangin an tlaihmi hna thong an thlakmi hna thihnak tiang a tuarmi zong kha minung tampi an um cang. Cucu tutan ah hin ralkap cozah nih ngaihthiamnak an van tuahmi hna le thong chung zong an van chuahmi hna kha um i an chuahmi hna le ngaihthiamnak an tuahmi hna cungah lunglawmhnak tampi um ko nak khan an duhnak taktak cu US lungton an duh caah a si ti kha hika zawn ah khan van langhter ka duhmi ka si. Okay, tu cu thawngpang pakhat te thawngṭha kan ti hnga maw? Thawngṭha ti awk cu a si lo nain asinain lung thawngṭha pah cu a si ko. A chim ning zia ka van thiam lo. Mah cucu zeidah a si timi te kha kan van zoh ta hna lai i. Le mah hihi si. US Committee US Committee for Refugees and Immigrants ti kha a si. US USCRI mu USCIR CRI nih khan US cozah sinah halnak an van tuahmi a um. Cucu halnak an van tuahmi cu hi ti hin si pakhatnak ah cun atu i Biden chan lio i refugee in a rak rami vialte, a rak phanmi vialte hna cun anmah nih an auhmi nu kha chung an auhmi an nupi an fale hei ti bantuk tiang hna zong kha mu an case pawl kha review tuah a si lai tiah an timi kha hika USC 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 RI nih khan cun hitin cathanhnak an van tuah i mah hihi zei si hmanh ah a herhmi si lo. Hihi a herhmi si lo. Mah hlan zong ah khan a rak um balmi si lo i mah hi a herhmi zong a si lo ee an ti. Cucaah cun mah hihi mah policy hi zuat cozah nih hin a van let ṭhan i ṭha tein refugee kha refugee program kha mu hi US nih a rak ngeih cangmi refugee program pawl hi ṭhawng le cak ngai in a kal khawh nakhnga ding caah dirkamhtu kha i zuam selaw ti kha halnak nawlnak kha an van thanhmi a um. Cucu pakhatnak a si i cun pahnihnak ah cun zei si ka ti si ahcun nizan i TPS an van donghtermi kongkau he pehtlai khan hitihin cathanhnak an van tuah ṭhan. Le TPS Kawlram mi hna caah donghter cangmi TPS kongkau ah khan January ni 26 in 2026 in a nung dingmi mah biakhiahnak kha mah biakhiahnak kha kan zoh lengmang tikah a tak in thil a cangmi he a tak in thil a cangmi he tam tuk ai dang te tam tuk an dang. Cucaah cun UN UN i UN humanitarian organization mu minung bawmchanhnak minung hawi bawmchanhnak rian a ṭuanmi mibu pawl hna nih an chim ning le an thanh ning si ahcun Kawlram chungah Burma ram chungah hin kahdohnak he pehtlai in a um peng mu. Cun mipi hna cungah bom thlak hei ti bantuk kahnak hei ti bantuk zong hi a um peng. Cun mipi tampi umnak ngei loin a vakvaimi zong kha atu tiang hi tam tuk an um. Cun minung nih kan herhmi hrampi tahchunhnak ah rawl, hnipuan hei ti bantuk kan herhmi basic need pawl kha pawl hna zong kha tlamtling in a ngei lomi minung tampi an um i cucaah cun mah hihi Kawlram cu atu tiang ah hin vawlei cungah vawlei cungah hin ṭih a nung bikmi ṭih a nung bikmi the most dangerous Ṭih a nung bikmi ram, ṭih a nung bikmi hmun a si rih ko ti kha fiang tein kan hmuh khawh a si tiah a ti. Mah vialte thil a cangmi le a tak in thil ummi pawl kha i theihter loin Kawlram mi hna caah TPS nan thahpiak hna hi nan donghtermi hi Kawlram mi harnak a tongmi hna tampi hna nunnak maw nunnak nan thah chap nan nawn chap paih a si lai cu tiah hika han USC RI nih khan vawleipi theih in le US cozah theih in statement an van chuah. Statement an van chuahmi kha si. Le a tawinak kan chim si ahcun makha a si i ngaingai kan ti si ahcun atu bantukin aupiaktu, atu bantukin chimpiaktu kan rak ngeih hi vanṭhatnak pakhat a si. Cun USCRI timi cu mi zeidah an si timi kha kan i fiannak ding caah khan mu. USCIR timi cu 1911 lio khin an rak dirh cangmi si. Kha lio US ram a rak dir ka hrawng ahcun atu US ram i US rammi ai timi pawl hi US rammi ai timi pawl i za ah za 90 cu US ram a dir hnu ah a rak pemmi an si ko cu. A rak ummi indigenous timi US ram ah Columbus te hna tu US ram an rak hmuh hlan i a rak ummi Red Indian pawl chim loin khati i England in a rak rami a rak lutmi hna mu England a rak lutmi hna cu a fawinak atu US milu i za ah hin pahra hmanh an tling lai lo. Minung hi vialte US million 300 leng a ummi vialte hi ai kan ti siah cun US ram a dir hnu ah ramdang hmundang ka dang in a rak pemmi lawng te an si. A fawinak in immigrant an si cun refugee in a rak pemmi zong kha an tampi. Le cucaah cun kha lio i refugee US ram a rak dir kar hrawnghrang i a rak pemmi pawl refugee a rak rami pawl mah pawl hna a rak buaipi tu kha hika US Committee for Refugees and Immigrant pawl kha an rak si i mah cu pehtlai rian an ṭuan lengmang. Atu ahcun US ram chung lawng si lo vawlei cung ram tampi ah hin rian an ṭuan i agency human right hei ti bantuk le cun humanitarian organization hei ti bantuk le khi nu lei mino lei bu hei ti bantuk hna tampi he rian an ṭuanṭi i an rianṭuannak ah ṭhatnak tampi an chuahpi i hmual a ngei hmual a ngei ngaimi a ṭhawng ngaimi organization mu non organization pakhat an si. Cu nih cun Kawlram mi hna TPS nan phih piak nan thah piak mi hna hi a dik lo. Nan chimmi le Kawlram a dai cang a ṭha cang nan timi hi pakhat hmanh a si lo. A hmun ah thil a cangmi cu ṭihnung tuk a si rih. Kawlram mi hna caah kir awk a ṭha rih lo. Cu ṭhatlonak le ṭihnung thil cu pei an zamtak i kan ram ah an rak zuat ram ah an phanh cu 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 a dih nemmam lo a zual chin lengmang kha a si i cu lio ah an ram ah a ṭha ko kir cang hna seh ti cu an nunnak caah thihnak ah nan va paih hna thihnak ah nan va thlak hna bantuk paih a si cu tiah USCRI nih khan statement an van chuahmi te kha van in hrawmh hna ka duhmi si. Le anmah lawng hi silo mah hnu pin lei zongah atu bantuk te UN lei zong in siseh organization lei Khrihfabu le hiti bantuk hna zong in atu bantuk tete in aunak le statement tete hi van um chin lengmang selaw zuat cozah zong nih hin ṭha tein a tuaktan ṭhan khawhmi a si ko. Atu lio ah hin NUG zong siseh cun kanmah Laimi huap zong thil pakhat an dirmi kha Advocacy for Burma group pawl zong nih khan kan pale zong nih khan biatak tein hi kong hi zu cozah sinah an phakpi a hau ca an tial hau an chim an rel hau khata kan sia cu tu biakhiahnak a tuahmi zong hi i let khawhmi dirhmun a si ko dakaw timi te kha US CRI nih statement an van chuahmi te kha van hrawmh hna ka duhmi si. Ole makha tutan cu van hrawmh khawh tawk si law Pathian nih damnak kan pek si ahcun video dang ah thawngpang dang thawngpang thar he kan dihlak ton ṭhan khawh kan zuam hna lai. Nan dihlak cungah ka lawm. Mah vial in ka bia ka van donghter rih lai.